aso fainga me alofa. Amene. Ole aso fainga me alofa isha. Langa tele me alofa saunia Yesu mo oema. Ala ala tali atu ta ua tengata josiano. Le tengata alofa mo ya Yesu mo lana misiona. Tauna ta tali atu se me alofa ile aso nei. Ole pole nei haleluya. Mele fa pe tua ile nei fiafi. Ya ui lava. Ina o toa ngao na matanga o ta poinga leli ai olo o fiol mamalu o le tua ile mene olo ya ile mamalu o le tua ine olo o fio ia ya ne fiafia fatalo fatu ilo sunga teta sunga le uli ya rico ulava ina le no foia le no foa o se tatu tina fa le nganga ia via le tua lo mau tala mau le malo silatino mau al malo si ato toa mas foi o son tina po son tua lo mau al tala fia mau al malo si o ila to uma fatalo mo foi e va vai at foi sur o tino na tina na mama tua mas foi o ila to malanga mai samoa e fatalo fa sua fa malo tatu oli o Yesu gabriso
O le suafa lava lea ua tasi ai tatou. O le suafa lava lea ua tasi ai whanau o le tua. O le ese oe le ese au. Au tatou. O launga te sia o le whanau o le tua. Amene. Te aiva spati mo Yesu. Hallelujah. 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 Aile nei a fiafi. Tatou te leo loa. A te tauno tatou mane tua. Le pepe o Christmas. Taun tatou mane tua le na soifua. Tatou te whaaroalo ia te ia. Tatou te ave whaaroalo i le tua. I le nei a fiafi. Te talalo loto. Te talalo wha moe. O ia le wha o ngā tonu al tāpua inga i le fiafili nei. O le mana o taita inga, o le mana o le tua. O te taita ina mai, le wha unga, taita mai, le mana i tonu ia te oe. Hallelujah, thank you Lord. Thank you Jesus, hallelujah. Te talalo loto ia te ia. Te ulu whale mai o ia i le fiafili nei. Hallelujah, hallelujah. You are the rose of Sharon into my heart. You gave me the water that refreshes me in every part. You're my Savior.
au lang pa ia ya choi la pia fine mato se fa moi moi ya choi le chapo inga kala tu ma tu lo so ya choi le kala tu ina ye pio mai mana o lo tai sai inga le mana o lo pa o funga pa penara watu wa ya to ma tu sanga to to la ma tu chiwa wa o yo le tai sai ina lo sa le sia e tai ya tu i ma to i lo ma le fa pio mai le mana o lo ma tu chiwa la ya fa tu mo mai ya fa i ma to i le va yola pa tai ma tu tai gro ta ma ta ua ya so le nei e o foi na tua yo ma tu sanga ia te o ma tu o langa toa o tai mi umo toi o ma tu aso e o foi na to fa ya ia ma tu me la fa ma o la ma tu oli yesu ina bia fin nei ma tu te o foi na tuai sama ne nei ya fia to yo ma tu nganga ma la to toa le ma tu ala no fa ya te oi le ma tu tau au na ya te oi o tai mi umo ma tu umo le ma tu ola ma tu au na ya te oi le ma tu tu hallelujah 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 ma tu pa pe tu ya te oi o le rosa sarona hallelujah hallelujah you are the one of Sharon hallelujah Lord Praise the Spirit, everyone. Praise the King of Glory. Praise Him, holy eternity. Praise the Father. Praise the Father. Praise the Son. Praise the Spirit, everyone. Praise the King of Glory. Praise Him, holy eternity. Praise Him, holy eternity. Ave leo sau pati pa peilo i le nganga o le tua. Pati a yo au. Pa peilo i le nganga pa i o le tua. O le nganga na te pa i loia i tatou. Le winga ma le nganga o le tapu inga. E pina ngalo ma lia i ai o ia. O ia o le nganga o le ukumoni. O ia o le nganga na te pa i loa me tonu umalama. O lau ke sosoani o lau ke sosoani. O ia na te tai tai a tatou le afiafiri nei. Na te whai loa mai ai tātou i o tātou loto. E nganga ma le winga o le tapua inga. O lo sa ili mai ai o ia i le afiafiri nei. Yo e nganga pa ia o le mātou sosani sili lau fio. Mātou wha fio o i le me nei. You are the head of this church. We welcome your presence. We welcome your mercy. We welcome your praise. We welcome your anointing. Come and lead, come and guide us. Fill this place as with your presence. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Jesus. Ecclesia. O ne ngalo ya te oile anga le leo le tua le au na yai. O tatu wha mana tuina le aso le nei e tau le aso Christmas. E iai lena afu ai. E iai lena afu ai le aso le nei. O laua li ma laua tua. O ia o Yesu Keriso. O la le perfetto Isaia. A wawa whanau mo i tātou le tama. Wa whaina mai mo i tātou le atali. Ei lona ua le malo. Ei ngā whai o ia o le sirisiri ese. O le whaipule. O le atua malas. O le tama o le whaapawau. O le ali o le file mu. Ka pena iai lua nganga whaafitai me o fiafu. Au ane ngalo ya te oe le anga le leima le lofa leo le atua. Wa whaina mai mo i tātou. Le whai mo tātou tongionga. Sauni le te pesa iai, o whai lo iai lo wata whaafitai. Thank you, Jesus. We will remember.
atu lo ngana whakatai lo tua me mai lo i le tua e mana tua me le leina whaia le tua ia toa mai lo ia te ia lo na e mai lo i le tua lo whanau e mai lo i le tua lo na lo kau tau atu le tua le sisi eso na ngā wenga ia toa alanga lo ngana whakatai le tua Awa ni e whangalo sa mele leina whaia le tua ia toa alanga lo whakatai whakatai me uma whaia mo tātou whakatai le malosi whakatai le ola whakatai le whamalolonga whakatai le whasalatonga whakatai wa tele nei tau sanga ma nei asu wa e aulia whakatai le tua le na tama ainga whakatai whakatai le tua le tama ainga le langa nei whakatai le tua i mele le whakatai le tua acknowledge the faithfulness and the goodness of God in your life. Acknowledge the goodness of God in your life. Leo atu lo ngana whakatai. Tau le tua lo le le. Hallelujah. Leo lo ngana whakatai. Awane i ngalo. Mea umana whaia le tua ia toa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Whakatai mo Yesu Kariso. Nama liu mai mātou. Whakatai lona se fua nofo i le mai. Whakatai le tua le whaalatanga. Whakatai le tamawa inga mai atoa. Whakatai le whamai mai le alai whamamai. Whakatai wa mātou maua. Le alai le mālo le tua. Ona o Yesu Kariso. Whakatai tele mea uma. We thank you so much, Father God. We thank you for your goodness and your faithfulness. We thank you for your loving care. We thank you for your divine protection. We thank you that you never leave, you never forsake. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Father God. Hallelujah. Sing it. We will remember. Mātou mana tua I le asu le nei. Lau wanga le lei ma lau whamaon. Le te lei tu la fua ia I mātou. Le te whaatele leo lau patia te ia nea fiafi. Thank you so much, Father God. Whawhetai, whawhetai. Whawhetai tele lo mātou atua. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Sauni le whapenana ave lau vi inga I le tua le fiafi nei. Hallelujah. Talo talo mai loa ao pa e la ngona le anga le leio le tua. Amene. Sauni le ave lau vi inga I le tua. O le aso anei o le aso fia fia. Amene. Tatou ave le vi inga I le tua. Woo! Pesa fia fia. Bese via via, o whanau mai Yesu Mesia, Ei ko angelu mai lunga, Ia Yesu le paona. Bese via
Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, yes, Father God. Matau pepese mo matau alalanga. Matau bibia joy. Ele ai sai sia tua matau te bibia wana oi. There is no other God. We worship only you, Jesus. We praise you, Lord. We praise you, Father God. We bless your name. Hallelujah. Auli le te whane nei loa tua le whia. Atu e lo nganga mua ia te ia. Let me
te ia le kia lero. Mama nula wakanga ia te oi. O te mai te senga I lo suafa. O te miki ia te mai lo watua. O te pesa lo miki. Hallelujah. Olha tua vai valendo. Mas eu te pese eu viva. Pese lo tua ile pese vol. Aleluia. Olha tua malia ile lo tua ile. O te pese ya te oi. Ala la lo wa ya te oi lo tua. Wana oi malia ile lo tua. Aleluia. Olha tua le puma le vaiola. Olha tua malos. Olha tua mamana, olha tua mamana. Olha tu fuatu. Olha ali, olha. E mai leva vai o outro, vamos. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh yes, Father God. Glory, hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Glory, hallelujah. Sing a song to him. Blessed be the tua. Yes, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes, Father God. Hallelujah. Tapua yo lo. Watu lona matatia malona silsilis. Failo ile tua o yo le tua faibave. Hallelujah. We worship you, Father God. We worship you, Jesus. We bless your name. We glorify your name, Jesus. Matu famanu. Tapua yatu. Olo matu tupu. Olo matu wali'i, olo matu fa'aola. Olo matu malu, olo matu papa. Olo matu olo, olo matu lafitanga o ia fa. Oi lava olo matu wola tanga. Oi puna olo matu wola. Oi lava olo matu watua silisies. Mato wifo ma mato tapua yatu. Le tua sili esi la ufa. Ole mai le vavau e o atu le whakawha. Ole lava ole alefa ole omeka. Ole amatanga ma le ngata. Ole muamua ma le munua. Ole lava ole tua e leise ngata anga yo waso. Ole tua whamaoni. Ole tua whaivavenga. Ole tua whamalolo ma. Ole pa ia o Israel. Ole lava ole tua matou te vi ia ma matou wifo ia. Matou whape atu le fiafi le tua.
mano ni mano I lātou elo whapau malafo lātou pale. Ma lātou alalanga atu e te tau I atu oe le tamai mamoe na whasia. Lātou ina atu ei le vi inga o le whamanu o le whanetanga. O le poto, o le o le tamau ainga. O le mana ma le malosi. E whapena fo I o mātou loto le ne fiafa. Mātou te au atu I lau no whali I lo mātou whātua tu. O mātou whapea atu Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe lo mātou atu. Mātou te whapea atu, mātou te alo lo whatele ia te oe. We love you, Father God. We love you, Lord Jesus. We love you, Holy Spirit. We love you with all our heart and with all our strength, with all our souls. Yes, Father God. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Matu whape atu lia whiawhile tua la ei oi le viinga. Pale oi le viinga. Pulu oi le mamalu. Male silsias. Be
Siri siri ese. Ai maisha lo miinga ya koya tulava la ya joy. Ono Yesu ole wala ama joy. Ana langa pana wale tua. Hallelujah. Hallelujah. Pati mai pe apa wa fia ne ya. Vai paki Ya devo tato wo mai. Tu ole fia ne. Onga desi ka ko lo kuta ya. Ole fia fainga me alofa. Ole ole fainga me alofa. Ole afiafi fa pitoa lea ilo faola ma lo faola. Asauni se tangata e alu se aso fanau. Ele ai se tangata e alu se fanau se badivadi. Ele ai se tangata e alu se aso fanau se badivadi. Ale ala watato wo mai ile famana twina ole soifo mai ole na e olai o wolai ole na manuyai o manuyai ole na malosiai o malosiai ole na tamaa ngai o tamaa ngai hallelujah ale ala sa me alofa le nei afia la sa me alofa ta pena e sa me alofa mo Yesu le nei afia ole ta to te yo atu famna tuina ole soifo mai o ta to faola asa pena sa ta pena sa me alofa le nei vaias sa esa idi ya Yesu sa esa idi ya Yesu mo ta pena la sa me alofa se ta tu tanga ai foire ida au makoi ele ilo au makoi me fa na wa Yesu asa sa idia sa ida makoi ele sa va di makoi ele fa pena no va ai de le ngo me alofa ai fa chai le festuna pula mai ngang kai ai au makoi ai ala o ma o ne fia sa ta pena sa me alofa sa idia Yesu le nei sang sa idia Yesu le tan mer tu fa mana tu ai dona soi fu mai sa ta sa idia Yesu sa fa maoni ave sa me alofa mo Yesu wala tu fa na Yesu wala va u fa na Yesu anga mai polo inga Yesu ka ko sa varia inga ka ko mau le ola fa va ala ngai ka sang amaka mai la sa mo mo wali se yo mai da sa ke ngai sa fa maoni sa fa longo sa fai ayala ngai ya fia ole na lo fata ua ngai ka ko ve ya Yesu alongo ka ko ba alongo foide ile kalminga fo Yesu la fa na mai ba wale fade nga e Maria ma Yosefa nga fade manu nga fade te ma lo ya ku wale ai se mea wale ai se ofi sa ili lo sa ili le fale fa na wa Yesu aya sa ili le fale le fie maka Jesus sa ili le fale le fie fa na wa se tangata ada se manatu fa tangata ya choe na se manatu fa tangata ya choe papa o se tupo sa moa o se tupo se tangata se tonu o tangata lo ia ele fa na se fa le fa pea ele fa na fo se tangata fa pena i se fa le lua se futala le ai ele fa na se fa le se lautala le ai e fa na le tangata fa pea i se fa le siri atu ai ale tato i faola na so manatu fa le tangata yai pe a fai da wa fa na mai Yesu ai se fa le no fai pa fera la so manatu yai la so manatu ai se tawa se fale e ave e no fai e fa na wai le tupu le liori e le fiafi nei o la fiafi nei te ma fa wai o le se tawa e te batu wai e te tongi ai le me fa na wai pa pa yo Yesu o la se manatu yai oi talo fai de di faola talo fai di faola faola ina manatu yai
Manatu yai porasa ume alofa le nei afiafi. Mo le tato li I faola. Le fale na whana wai. Ai aso manatu yai pe afai. O le wai fofua e tongi le fale whana wai Yesu. O le pola nei ya natu watu ya ti oe. Pai sau foai e te loa e lava ai sa fale. E whana wai Yesu le pola nei. Pamanatu ina ai le mea alofa. Sau mea alofa ta ua. E ave mo Yesu a wā. E soifua mai le fiafi nei. Ave sau mea alofa le lei. Mo le toi sufua mai o le tangata wa o lai o lai. Le tangata e o le aso le nei. Hallelujah. Ka le siaia le tua. Pai sau foa le lei. Mo le tatu wari I whaola le nei a fiafi. Pamria le tua e lau foa. Hallelujah. Tatu pe. Mese hamon mole. Ala le mete le tua le mai. Mai sima mai. Hallelujah. Ulai mai mai sima mai. Wawila ete mafaya mea uma tonu la pweo o ile iunga sili sili ese matuama walunga dene ya lo falea ua ombawa dene ya lo falea ua ombawa wawila ete mafaya mea uma tonu la pweo o ile iuma sili sili ese matuama walunga dene ya lo falea ua omawa dene ya lo falea ua omawa ua yeamu ua etoe manatu afori yetu ilo mamalu mailele anga ola unesala lo fala tanga eo o elala lo fala tanga eo o elala lo aliye o amea uma ya teu asili sili ona pele ia o amatu ola ulinga maleta elela unekatu ola utalanga ia malie ila silafanga ola utalanga ia malie ila silafanga. Ia parolo mai lo au kamatau ia se fai se talo e amari e tatu foa. Le tua ngale ia. Papchai lo alofa e whamaoni le ai mātou lau whanau. O lo alofa e le uma, o lo alofa e le ngata, o lo alofa e o le whamawau. O mau mātou rau la wa whio, wa o ina e lau whanau. E taulanga e meisio le sua i ta mā. Panga ina lea mo lau ngā luenga. Mātou wala au ta mā, o lau o le tue te sila pia me uma. O whea lawa se me awara mai nei se leni ta mā. Whaamanuia lau wa whio ta mā. A inga te tasi ta mā, o ai foi se tasi o mā. Mātou mā futa le nei a whiaku. Ia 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 whaamanuia ta mā. Mau mātou au se whaapaia le nei foai ta mā. E whaamaina nei foai, a wā lau ngā luenga ta mā. Pamria foi e o Filipina nei se leni. E iai le nganga pa ia lau a whio. E nei a taunu mamoni me umai whaia lau whanau. E vi iai oero mātou ta mā. Pamria mai o ta mā, to e ngal sa ringa lau whanau le nei a whiaku. Ngalo ni o mātou se no Yesu. Amen e amen. O leo whaafonga le atua I lo nganga tāpuai. O lo nganga whaitaulanga I nia fiafi. Tātou tāpena mo le sauninga o le whamanatunga. O te ngani a te oe. Saunia lo loto ma tāpena ina lo tangata. E
whapenana e talia, le whatusa o le tino ma le toto Iesu Keriso. Na whapenana whamalingiina mo i tātou. Ma whasia I lungo le sātau, ona o e maha ule tangata angasala. Tātou te talo. Mātou tāpena le atua e whapenana talia le whatusa o lo tino ma lo toto. Sau nio mātou loto ma sau nio mātou tangata. Mātou te talia le whamanatunga o lo maliu Iesu Keriso. E whamanatu mai pēia I mātou. Lo wanga le leima lo walofa. Na maliu a Iesu I lungo le sa tauro mo I mātou. Ina ia tongi o laina o mātou tangata le anga ma le angasa. Whaaftei tele tamai le taulanga na tāpena ina mo I mātou. E ala ia Iesu Keriso. Ona o Iesu. O le upo le fionga le atua. Whai mai ale tusi le whai evanga lia Ioane. Au whapea lava o na lofa mai o le atua I le alolanga. Wai au mai ailo na tali e to tasi. Ina ia le whano se tasi e whatuatua I anta ia. A ia maua ia le ola e whawawha. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, so we shall not perish, but have everlasting life. Wa tātou whaanongolongo I upu matala le leia fiafi. We tā pena po e sauni e whaisau mea lofa. Ai o te fia whai loa ia te oe le ka le sia le atua. Le mea lofa na ofo ina mai le atua ia te oe maa. O le soifua na ofo ina mai. Whai mai e lei loa sianga sala e tasi le nei tangata. Ana ofo ina mai lo na lofa lea. O lana mea lofa lea mo oe maa. Na maliu a Iesu Keriso. Whai mai e lei se sala po se sala anga sala e tasi. Aina sui tūlanga ia te oe maa. O le manatu o le tua whai mai na ia awana I whano. Se tasi e whatuatua ia te ia. Ai e tātou maua le ola e whawawha. O le mea lofa lea na fo ina mai e le tua. Na tā pena ai tātou. E maua iso tātou wala I maa lo. Maua iso tātou wawa no I le ola e whawawha. E lei lava sesi au wala. E lei fo I se tasi. E lei fo I sesi mea lofa na ofo ina mai. Na o Iesu Keriso lava. O le na maliu. Ma ti ngā I lungo le sātauro. Ina ia whapenana tātou sauwhanga ma tātou maua le ola e whawawha. Tā pena lo tangata, tā pena lo loto. Sa uni e whapenana e talia. Le whaatusa le tino ma le toto Iesu Keriso. A e tau a oina e tā ofi lea. Se e tātou talia whatas. Ai ngā lule atu lau whai ngā luenga ni e fiafi. So I live
Tal sanga ina oi te tūlai mai whamano. Lai me tere tala no ai oi le tua. Ma whai atu iei sau tala. Whai loa i le tua lau loto. E tu sao le fōa i ma le mea lofa le tua o lewa e tau au. E ui au le areto o le waina o le whatusa. Au te whamanatu i ante oe. O le alofa le nao le tu. Nama liu wai e suke riso mo i tātou. O te whaitawina upu e masani ai le leisauni. O le lava pōna whaalata ina ai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. Wai e whaafitai. Ona tofi ai lea ma whai atu. Ina tango ia, ina ai. O lo tino le nei wa tofi ma sui o outou. I outou whaia le nei mea ma wha mana tunga i a tea. O ia wha pia fo i le ipu ina wa umona ai. O wha pia atu. O le ipu le nei o le whengainga fau lea i lo toto. I outou whaia le nei mea ma wha mana tunga i a tea o i asa uma. Tau te wheinu ai. O wao asa uma tau te ai le nei areto ma wheinu le nei ipu. Tau te wha loa tu ai le maliu o le li. Se ia fio mai oi. Tātou te tala. O leua mātou tau au ina. Le areto ma le waina. O le whatu sa lau tino ma lau toto Yesu Keriso. Mātou te talia ma mātou tau au ina i le ava ma le mingau e te tau ai. Mātou whape atu i mātou lava o lau whanau. O mātou o tangata angasala. Ua tau a mio tonu ina ua whamamaina. Ona o lau toto Yesu Keriso. Whai lava nei mea umma ma mātou tali tonu ma le whaatua tua. Ma mātou mana tua i pēr lau ma liu Yesu Keriso. Se i o lava i le aso i te toa fio mai ai. Talo whapa ia ma whamama i le areto ma le waina. Ma mātou sauni e talia. Mātou sa lia ma le nganga whawhetai. Ona o Yesu Keriso. Tātou talia. Ama ea ona whai atu leo sau whawhetai ia te ia nefi. Leo iai lo nganga whawhetai. Whawhetai le tua i lona maliu. O Yesu Keriso lea mo tātou. Acknowledge the goodness and the faithfulness of God through the life of Jesus Christ, the one who died on the cross for you and I. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Sing it again. Yes, Jesus. Pesa ya ile tua.
leilo ali. Ele leilo atua. Ele leilo faola. Ele leilo tato matai. Ele leilo atua sisiete. Awa leise atua tu salama maia. Awa leilo na mamalu le ne ia fiafi. Ke langona ina lona awa mai le ne aso. Awa famana tuinai. Le fio mai ole tu. Se ia la vea ia te oe, se ia la vea ia te au, se ia la vea ia le lalo langi. Awa lana lea. Filangalo, ia e iai le me iai o ia. Atu fatasi au auto e ave sau pati a teia. Asu si atu ai au lima, ma te whawhetai atu ia teia. Awa ele mawhai ona iai se mea. E fatu sa ina le alofa le ole atua. Hallelujah! E tele aso ele la waso. O le so. O iai e tatou le atua sisilia se. Hallelujah! Le langona le ia ia tatou. O le nganga le whamanou ma le nganga le whawhetai. E toi moli moli le atua. E ana ana fufuanga mamana. Le ia fio mai faltata. E la vea ia te o e la vea ia te. Hallelujah, hallelujah.
Se ala ngona o mātou la ngona. Ma mea mātou te vai vai ai ai se fua i le malo si ala manuia. Ma le manu malo i le tangata. Wa ma mau ma oelo mātou matai. Le mātou talo. Whaawalo o wai maile le ia fiaf. Whatu mawina lau whaunga lo mātou atua. E alanga ina pele manu malo. O na ole mātou li whaola kariso. Tuma watu lo lava vi inga. Toi tu fatasi leo au. Toi ave sau pati a teia le ne ia fiaf. O na o Yesu. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. You can turn around, shake some hands, and you may be seated. Yeah? Nemo wana ni so mufoi lumane. Yeah, to me se pati molte ato au. Hallelujah. Yeah. Fa wolte ato sauninga le ne fiafi o fata pena mai. O le fasenga ti a kono lela fa peona la ato. Fai anisi o pesenga. Ina ia mawhai lava o na whaamana tuina. Ia matato patipatia le alofa le atua. E ala le nei aso whaapitoa i le laulangi. E leo na o tātou. O le laulangi a toa alo whaamana tuina. Le aso na soifo mai ai le li o Yesu Keriso. Amen. E mele atu tu fatasi o au. Ave spatele vi ai le atua le nei afiaf. Ia, na ona inisi au folfolanga e na ia manino le le iai. E awal vawe tu uole tātou malu nei. Hai al tātou sauninga nei po le tātou sifulu male lua. Ona leisi tātou sauninga tai au. O lo mo whaata pena le tātou tau mawhitanga i whafo atu i. O lo na winga, ia, e leia ma se me te vawe le tau whale wai le se me ai o whaatani mai a te oe. A lo mawal tātou i puti le nei a fiafi. Sa nuisi, ia, mona te unga SS. Ia lo whapeona whaatalia mai oe. Ai a oma fo le tātou sauninga, au te wawealu. Ona, o lo iai nei siwa foi o mea lofa. E tufa atu ia te oe, o tāpena ina foi e nei ti a kono. I te ua e wawealu. Ai le mo sau mea lofa. Ai a le mo foi sau mea lofa. A wane ngalo ia te o le mea lofa sili o le nei asa. O Yesu Keriso lea, amene. Pe mea lofa, pe le mea lofa. A wane ngalo le mea lofa sili le atua. Na fua e mo tātou, amene. Alo na winga. A umaifo le tātou a fiafi nei. Tātou te whai mea ia se iau, ai whai lai whafo le whai I, mo loa langa i tālo sifuru male lua, ua tāhona tātou oanga, ia tui whaf. Ina ia mawhai ona whaatapena, ia le malu nei, ia awa nisi o vai ngau sauninga tai au, ele o iaisa tātou sauninga i te ua i se mai, ai whapea ua nau pe te mafuta i le asusa, ia mafuta i lo fale, amen, ia ai te ua i se mai, ele o iaisa tātou sauninga tai au, o mol mai alo faanga o tina ia e loi ne le fiafina matala no ai o fia sawa fatu ia tafi lo fia sa se esta tu valele ia na la tu fapito ale mai o ia no nei tai mi o fia se tu mo valele pete ale ia lo mol mai ona lo faanga ta to ai nga tai nei le nga tai lea tamama tina ma tuol ta to nga luenga ma le kalesia ia mai se foi si fanau e fa ia tu le tua o no le anga le yo le tua lo mo pelo na malosi pa wale nei ia nisi neo tausanga i tele ole kibisi masile nei e ato ia le fast food tausanga o maungali fast food tausanga lo ma anniversary tu so fast food ile tausanga o kibisi mas ai fast food mai lo ma le fa kibisi masi lo ia maltina ia ono fofanga la inga pita yanela o le anga le leile o le atua le fast food tausanga te luai. Ia e whaftaia la i le atua ia ona olana teita inga le ngata fo leo le walauina e pe on tātou ngā lue ai. Moli atua i le ngā whaftai tele lava ona le tau langlangoina pe o maua maltina e tau aveina le tātou ngā lue ngai mangele nei. Te le mea whenga i tātou male nei tausanga ma na ia pese le tātou matai. We will still remember what God has done. Ia mea na whātia el tātou wholaunga nei tausanga. Kuisi masi mo mua nei o tātou le whai kuisi masi e mani se pele ia e tātou. Peta iane a, o lo tu mauale lofa maleanga le lei o le atua. O lo iai pea lona file mo, lo iai pea lona ao i lunga o le kalesia, e lenga telea, o lana wha malo longa, ma lana wha saulotonga, ia e pea ona i loa lea ma whaalia, e ala le lofa tula e le tātou matai. E whaaftei atu mo le te wina le tātou malu le neia fiafi. A e wawa ai mai luma nei,
o lo whapea o na mumua tuai, ia mamua whapea na whailo tuai. Ia le wha moe moe la vole ne ia fiafi. Whamai le mele tusia tuiluma whamai tato whaitau whatasi. Ia, Jesus is the reason for this season. Te whaitau loe tele a mana ia. Ai o na te pupula sao mai ia. Te ofo pono le molo le lo mai. Ia te whaitau wha leo tele. Ia, whamai Jesus is the reason for this season. O Yesu Keriso le mafu anga o le neva i tausanga. It's all about Jesus. Ele mo se ekalesia pon tapenanga. O le moe moe a o le neias. Wana o tatou whaaftei o le atua. O no le mea alofa silia le atua o fwoi mo i tatou. O Yesu Keriso lea. Ia whaaftei le atua o leo whaatapena maiti a kono. Ia o le mea lea. Tu whaatasi o au. Avis pati telea. Ia ala ngai maiti a kono mo la tau wha moe moe le nei e fiafi. Wha manuia le atua ia te oe. Anga le lei le atua ia ono sae mai. Ua a matam wha solo tātou pokalame. E pei ono fufoina. Ia a wale tātou kirismasi. Lua afe, lua se fulma le lua. May God bless you all. In the name of Jesus. Amen and amen. Round of applause for Lucas.
Amen. Bye.
ola ia tato. E tama leo le folfolanga na folofola ile atua ia matanga. Na ia whanau le tama le atu mo ina le uno le kata. Le ia siasi pa ia. Se po file mu. Tato o mai se o tato o whamanatu. E soifua mai o le tupu ma le rio li. O ia le atua manos. O le whamai moe leo le laro langi e oli uni ai.
Ya, saya itu ya adalah sebuah inspirasi oleh Dato' Senang Dato' dari siapa pertama adalah Ratu Takunama ini sebuah item dia mantul presiden Friday Dato' Boy pertama memang ada tamu amen ini fitur auto sama fatale tamu Nero umat tengah terlutan dia sofana berita awal kita sa paper fitama ya ini saya dia sudah fana berita Percaya na ino umat tengah ina umana umako salah tu sa ili lama lebih profil ele tamu dia mana tu ada umako o tengah yang tu tiba ai fitur mana tu fa sengaina mana tu fa wingaina ya le fitur mai le fitur ole winga le kula ole mako wala mako ya esa wele kula le fasa mo fa be ole magenta match ole kula fasa esa wele kula la mako e o njangata ele fa ole nga pro tata le tanto la ko ke no ma e ele aso fa wa ile amen la sa ba ba ine yo fati mo toy yo fala ni fiaf o lo uma tangata yesu o fa no ma afisilia o isa mi telo fa fi lo ayati awa ele yesu singa fa kadia le yesu kristo pita yale na no uma tangata o for sayo la tu scopo o tangata popoto mo fa ya o ma le fionga le tua e yele aso la fa bena fa na welta pita yale ele aya mo se sinado fa talita amen ala kusini fo nganya tewa unanga ilo yesu ai lese ke me ke alwa ya yesu ai fa ilo ya makadia no afio amen yo frani ya o fifo yo ya yo manatu mo mo o da afrika ka le kan ko mo tanga tala to tele mamla e mondi ya mafama o fo fo langa le tu amen be mo fa tete fit se la to sanga 700 years they were waiting for the for this prophecy to come in reality. But anyway, when the prophecy was fulfilled, nobody was able to be there to welcome him. And it applies to all of us. We can understand and know who God is. But do you welcome him in your life? Do you welcome him in your daily walk with him? It's about time to realize that ese alo mama lama, ese lo loa, ese lo kania inga, o le mea lofa le atu. Amen? Hallelujah. O ke leo isi mea lofa. Mai le laka usanga. O leo koe a playa neka usanga isa. O leo ofi le mea lofa le ngava kuia ke o leka usanga. Amen? O le mea lofa le kua, e whekau iasos ka maka. Whekau iasos e ofo ia oe, le ki whanong longo mai mo e le ke alana mai. E whekau ia le mea lofa le tua le, iso se lokoa. It doesn't matter how you apply the word of God in your life. I want you to understand that when you receive Christ, the greatest gift of all in your life, things will change. Why? Because when Jesus stepped on earth, things changed ever since. Inga wala asia le tuole le rolangi le o nyanga amaka nga sui ya ina. Yo mai foi da fia filige. Anga le fiu mali le Yesu Kristo. Ele ainda sui na le lei. Ele foi se mesmo foi o ngai loi. E mongi ama fa mauni le tu. Amen. Le la yo lo vai na le Jerusalem. E o fa ka Yesu. A fa bia pe ke o le wo ye Yesu i lo loto. Amen. Amen sa paki le tu le ya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. A fio lai pe na fa pe o le ki va ya ko lo me alo fa le la sa fa le ko se ya ko. Al me alo fa. E ka usa e ku ya ke o. Amen. Ke fa ko le lo paki nga e ke ku lo ma pa e paki ya asia. O lo ma ko ke le al me alo fa le ba e o le ha ya ke o. A fa pe ke ko. E si via ko le ke le o me alo fa le ko lo se si ame. Amen. Le na fa ki ngo la so le ke. O fa lo le lo fa le tua. Ma wa apa ma ye le to ya ta to. Ma fa lo na nga le. Amen. Nga mo mga o ya ki oi. E ke ku kasi ma ya. Na fo le la mi ai ko fa lo fa. Amen. Can we all stand? Hallelujah. Amen. Ya paki la ya wa au paki ale sa paki. Ele ya sa paki. Amen. Paki la ya paki. Hallelujah. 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 Ya amen. Ya fasa ngalis ka ka fa fa ka lo fa ya. Bagi ese ma ngai ka kanya lo paki.
Ya amene ya lala mai la ia lala. Awangi ngalo ya lala mai lala faktai ese mangi ya faila ia falusilusi. Nang whenever la fiafi ya ka konfo ya. Ele ko umi ya o ngaka ko fa. Ria le Christmas ka pengal ka sa misi ya makeke ya makoko sa mo. Ya kamala dia ya ya una fa ai welka ko fiafi. Ale ngang fa tai to fa tai moi ono tulanga pel te wina tato malo nei ya mata mo fi ala ne fia ele ngata mata mo fi ala mo nei na fi le mo le to mo fai fo ona tato mo wina ya e ala foi pes senga tema ya pe ana fai do ato esse tato sa vinga taya wa la so taya ya tato was fa jole mo Christmas anga i ainga yo ya si ai fa manuia Christmas ya ma avse me amen. I don't take for you. I know what it is. I must admit that tomorrow. Yeah, amen. Yeah, wife, we fall of love to wife. Yeah, I didn't think I know what. I listen to again more. Amen. I always love. I'm not fear. Amen. See, I'm my I don't know what you know for like if you're right. Amen. They said, see the Lord Narofa or for a two motato. Okay, we saw you soon. Yeah, but I don't know what for my altar to a temper. O leo la sauli mai ya to tu fa ko fia ni ya ko domingo ke ro mo vinga e mo ngai o domingo ke so ko ya ke amen o le o le vai kai o le vai kai mi o fa ina me alofa amen o ke como foi ya o la o ye lo ma fo sa me alofa fa ele nga ka mo la fa au ya se pele ya ke amen fa kana yo ka fa o esa me alofa e ngalo fa ka me alofa wa le sina ma fa ka me alofa ai le lofa me alofa amen ngale ngau e ya mo me alofa ai le lofa se me alofa ai ana ko se me alofa ya ke o se ai va ke le fia ai se fa fulinga la ke fia amen ai le ai ma ka le ba ko me alofa ya o ai mo ai fa o ke le fia ma me alofa le amen o ke lo ka lo langi ma ile fia me alofa le tu amen aisia e kala mo aku me alofa le tu ai aisia ko fia poko o ma ko la so o so amore se esa fu ka kai se fia me ka u ya ko o fa ko lo la e le se so nga o e kali la me alofa le ko a fa mai ala me alofa le ko o fa ai eso ke diso la fa ma fo e mai ma fa nga mai e mai o me alofa le tu ya tato ai fa me la kala ya kia ile ai ele se me alofa fa pe nga le tu fa so me la nga le ngai le nga e ese lo fa lo mo isi ese lo mai le opo le tu amen ke le no ka ko nga fa lo fo le fa ma wa fa mai le tu la nga wo fo me lo nga ke ko ka akele la mo nga ngi lo ko amen se nga nga la la mo nga lo o nga ilo nga la yen me alofa silia amen awaso le kiki sasa wiso ki nga nyusi asolanga lo ke ulo vale lo ke le kiki ala ko lo kinga mala lo li pusa sa al me ka e lo so lo pusa sa pa pe ko ke le me alo fa lo mo ko ngal ye sa bol le lo pusa sa mo me ka ma ko i pele ya ke o le me o aso uma o ke kala mo lo o ke kala mo lo fu lo ko so kosto lo olo fia ya lo meka ele na mo fia alo wika ya pe akango mai se si lo meka amen lo wika ya ai se la mo lo meka o ha u yo ngal me alo o ke ai wa ke le manga e kango fo isis alo lua o le anga pa ulu o le anga me alo o le ko fia fo la me alo ai se la mo le anga o ngalo ma o le fo se mama fukanga o le ko kala mo lo aisia la ngwa o le ama lo o le a ko ifo o le a ko pa o lo ara la wa o le mena ngai ko so lo fu se me ka o fa pa pe o le me alo fa le ko ele we a tu me alo fa le ko le wa mai mo ka ko o le yesu le e ko kusalo ma le le ya mafi ele le fo ngai ele le fo kaya amen ale le ya ki o ki ngala va fa le ko wa la ka usa ngai o ngai si ma ai lo fa ya ba ise manga yo me alo fa le ko o me alo fa le tu ele fu lo le ele fu lo fa le ko
e foi no alofa ia tata. Amen. Ne kungwana ngaka o le me alofa. Pelelelei, pe fale ko, pe kaulelei mai. Ai ko mawala le o le tole ai sa la ngol me alofa si la vale o mai mo tata. Amen. E se le manga yo le fi pa ya. Awe mana malama me alofa le. Amen. Se si ngai mo lu ma pa fa pele e ke malu na ma be por me wife ya kalau ngalo mai. Amen. Kalau mai fa pele la ya el ka ko ma ya le la le samis kalau mai an ko sa pe ke ne fi fa no mai kalau mai pe. Amen. E sia se manga ya e ke le ko mo se si so fa pele e ko mo no le aso le ke e le ko ya se skisi masi lo afe lo sfuma le. Amen. Pe ko fa pe ke oi fasu causa fasu Christmas mama fra afin mo fia ia fasu ele ai o ke le Christmas e ma ko ki mu ele nga ki mo Christmas ia fa a misa ke mingi samo aya ngale le ale mo e ka fe ulan mo ri ka au wa le fene le pa no se le pa ma ka e ngale le ale ko o la fo le ke lo mo ko la fo lo mo ko ya o fo mo ko fai ka ki si mas afa pe ko o mo fu fai ka ula ia le o mo fu ki si mas le mo ma ngale le ile ko ya. Amen. Ngale le ia ki o ele ngaka na mai o tu to no fa tanga o mo bo ngi se ke ma fu pai a o e mo bo le fi le mo o fa al fangi ko ai o si ka ise o fa. Amen. Ese la le le o le to. Amen. Ya ko fa ka se o au ko a spa ke a mi ele tua. Amen. Amen. Tu vas t'asseoir. Ah, c'est pas qui moi c'est pas un cahier de chasse. On m'a coloré à la ya. Quand moi non le café fait pese. Ya quand pese qui disparaît. Quand on fait fief à gasi. On y a comme le soleil tout. Ya ça on y a le monde qui est façon il y a qui disparaît. Ya, tu le fais t'asseoir pas te bien et toi. Yes, thank you, more. Yes, here in Magri. Well, I'm here in Magri. We're going around each street. This is Friday. Welcome. We're here in Friday. We're just going around all the streets. As we're about to go approach some street, I'm just going to ask the question, what is Christmas and how do you celebrate Christmas? Hey there, brother. How are you? Good. We're just going around all over Aotearoa right now, and we're asking the question, what is Christmas, and how do you guys celebrate it? All right. Christmas to us is pretty much coming together and celebrating Jesus Christ, because, yeah. Righto. Okay, everybody has their own little meaning of what Christmas is, all right? Okay. How do you guys celebrate it? What kind of thing? Dancing, singing, yeah, these sort of things. And I would like to invite you so you can come and watch us and do performing. Wow, Sam, we're invited. Let's watch this. Give it up for the African group. Trust your love has taken over me.
'Cause I've learned to depend on you. I have confidence in you alone. I put my trust. Excuse me, miss. What is Christmas to you? What is Christmas? Christmas is all about shopping. Treat yourself first before you treat other people. Buy expensive stuff. I'm going to buy me our latest iPhone 13. And that's it. Christmas is all about shopping.
Hey there, we're live Dargaville right now. I'm just going to ask the question. Excuse me, ma'am. What is Christmas to you? Poleana Kirisimasi. What does it mean to you? Kirisimasi whamungatui nai, soifo mai a kiriso lalangi nei. Awesome, well done. I'm just about to. We're in Whakarei right now. Cameraman, keep up. Dargaville. We're trying to look for community as they celebrate Christmas. In different communities. Oh wow, Sam, catch this guy. Excuse me, brother. Kia ora. What's your name, and just introduce yourself to the camera and to everyone that's watching. My name is John Whangarei. And what community are you from? I'm from the Māori community. Oh wow, we got the Māori community. Okay, we're going around to all around New Zealand, and we're just about to ask you, what is Christmas to you, and what do you guys do to celebrate Christmas? Well, everyone's different. But for my whānau, we like to gather together, have a hangi, celebrate with some waiatas and whatnot. Yeah, sure. Could you explain to everyone, because I think everyone is Samoan majority, and what is waiata? So waiata is song. So we like to sing songs, waiatas. Thank you. Awesome. Let's give it up for the Māori community. Te atua ho mai kia mātou i tēnei rangi. Te kaha me te mātou ranga i roto e te tīnana, te nihina ngaro. Te kawaia ngā whakaro kia mama ai ngā mahi, e ngā wā katoa ko ihu karaiti, tō tātou ariki, ake, amina. E hono e koro. Ake
Yes. We're here in Invercargill now. We've seen a few groups now. We've been to the African group, the Māori community. Let's just cruise around and see what's out there. As we walk around, I want you to think of what is Christmas to you. O le hana winga Krisimasi I ate oi. As you are watching right now, I want you to just think, what is the true meaning of Christmas? Sam, let's go. Let's get along. Oh wow. That's a fine long man. That's a alright looking flag. Anybody? Excuse me, miss. Hello, hello, hello. Is that hello in your language? Io, yes. Okay. Sam, I think we got a problem here with my English. I think you need... Okay, let's move on. Okay, as we are going around to different communities, we're asking, what is the meaning of Christmas to you, and what does your culture do to celebrate Christmas? Oh, Christmas to me, it's about Jesus. Christmas to the community, it's about eating puaka. It's about offer, meaning love. It's about hoaki, meaning giving. It's about fear, meaning joy. Not the fear like crazy, but fear in Jesus. That's why you see the flag. You know the fuka? You see the red? That's for the blood of Jesus. And the white around it was that all the Tongan got a pure heart day. They're happy people. Yeah. I remember that flag. Sam, is that the flag that lost in the rugby league? No, sorry. Yes, thank you very much. It's okay. It lost or what, but we're still happy. Yeah. Still fear. Yeah. You want to stay? Oh. Because the Tongan community, they are going to perform an item. Yeah? Yes, thank you. Yes, please. Give it up for the Tongan community.
Yes, I'm here back in Mangry. I'm in search of another community. I saw my cameraman dancing there. Cameraman, where are you? There you are. Let's go. Let's make way. Yes, as we continue, we're nearly to the end of our program. We're about to continue, and let's just get around here. And let's look around for any communities left. I think we found one, Sam. I think we found one. Is this flag Samoan? Yes, oh, there we have someone. Hey there, ma'am. Hello. How are you today? I'm good, thank you. How are you? Good, thank you. Okay, we're going around the whole of New Zealand. We got 2 more to finish off our program. We're going around and asking, what is the meaning of Christmas? Oh, Christmas is a joyful day. Christmas is a day where we come together and celebrate and remember the birth of our Savior, Jesus Christ. Are you able to say it in your language? Yep. Ole Christmasi. Christmasi or Apologies.
She was born in New Zealand. Yes. As I see, I think I know a bit of Samoan. Lumafuanga celebrate le Christmas o Yesu. Let's give it up for the Samoan group or Samoan community. Muaya ina mua
we've reached our last location. We're here at Mangry Worship Centre. I think we just need to find out our last reason, or just get a message from what Mangry Worship Centre has for us. I don't know, did you see the ad? Did you see the ad, Sam? Loyal? Yeah, okay. Yes, you saw the ad. Well, the ad says that we are invited. Tao, let's go. Is there anyone for Mangry Worship Centre that I can talk to, please? Anyone for Mangry Worship Centre? You want to talk to me? Oh, yes, here we go. Yes, get a good shot here. Talofo. I'm here. This is our last location. We're not going anywhere else. We decided to finish off here. We saw an ad inviting us to the Christmas show tonight. We went around, what is Christmas to you? As you come along this church, we're all from different nationalities. We all perform different items to showcase our cultures and our values. To celebrate Jesus. Awesome. Here is the reason for this season. Nice. And I it's the Christmas for us. Okay. I heard you guys have 2 services. One in Samoan and one in English. Are you able to speak Samoan? A little bit. Okay. Can you translate in Samoan for all our watchers out there on the show, please? Ola fia filene. E fa penana o mai lava le matu e kalesia. E fa tumulia I tangata o atu nu ese lava. Bio lesa e tangata ia. O awala ia e fa iloa atu ai. Le tuai ngā tapo inga la to te fa iloa atu ai le atu. Lo lato fa mana tuina o Christmas. O ia lava lea o Yesu Keriso. O le mafu anga. O le vai taule nei. Okay. Awesome. Pastor, do you guys have anything going on right now that we can stay for? Or? I would like to invite you to stay. Okay. There are some more to come. Oh, yes. Sam? Okay. That's us, Sam. Let's go. See you later. See you soon. For the ipuki. What is Christmas? Christmas is John 3:16. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him shall not perish,
but have eternal life. Kala winga moni o le Krismasi e maua le ni o ane tolu sulono. A wao whape a lava no lo fa mai le atua i la lai. Ua ia au ina mailo na tali I pele to tasi. Ina ea le e whano se tasi. A e maua o ia leo le wha avau. Mātai o mua mua whai koe losu ma tōle whawhia mai. Whaauta e tōle tau pō, a whānau mai ki tamatani. Nā tō te whai ngoa ia te ia, o Emanuelu. Emanuelu, Emanuelu, ua ia te I tātou le atua. Matthew 1:23 says, Behold, a virgin will conceive a son, and they will call him Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel, God is with us. Today, we celebrate God coming down to earth in the form of a man named Jesus Christ. Today, the prophecy, it was fulfilled over 2,000 years ago. Today, Jesus was born. Today, our freedom was born. Today, our healer was born. Today, our salvation was born. Today, our Savior was born. Today, our King was born. Emmanuel, Emmanuel, God is with us. Today we celebrate Christmas because Jesus is the reason for the season. Emmanuel, Emmanuel, God is with us. Emmanuel, Emmanuel, ua ia te I tātou le atua. When Christ was born, all night, divine, all night divine. Well, I hope we've answered your questions of what Christmas is all about. Remember, Jesus is the reason for the season. As we prepare to celebrate his birth, he brought forgiveness, love, joy, and peace. Let us not forget, because as we live life, more and more things continue to come and try to distract us from the name of Jesus. Jesus, why is he so special? Because he was sent to die on the cross for us, to save me and you. The true meaning of love, the King of Kings and the Lord of Lords. And he will forever be exalted all over earth. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. God is with us. Meri kiri mete, kiri simasi, fia fia, Feliz Navidad, Joyeux Noël, Manuia le Chrisimasi. Let us, all nations, come together and let us dance. Let us sing his praises, because Jesus has brought peace, love, and joy to the world.
Let earth receive her King. Let every heart prepare Him room. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And nature sing. We will sing, sing, sing. Joy to the world. We will sing, sing, sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs implore, while fields and floods, rocks, hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. We will sing, sing, sing. Oh, we will sing. Joy to the world, joy to the world. We will sing, sing, He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, His love. We will sing, sing, sing. We'll sing it, we'll sing it. Joy to the world. We will sing, sing, joyful, joyful, we adore Thee, God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before Thee, opening to the sound. Joyful, joyful, we adore You, God. There's no one like You, no one like You, God. Unfold like flowers before to the sun above. We will sing, sing, sing. Joy to the world. Te tu fantasio au. Fatere ci pate via ile tuol ne via. Ona mata mo fio le tuol ne via. Fa lo ina foi le. Ya wai mai le tua. Ya o tato. Fa ftai fantasile. Ya le ya so fa pitoa mo tato fa mo mo.
Mele to tu fatasi o au. Spatela via ele tua. Angai mele au. Angai al tacho. Tu tasia, tacho tu fatasia. O suna mai au pese le ia, ngalo afia filosofia. Ka o fatai fatasia ele tua. Ya. Umi foi na lofo, ya. Fai o tacho Stephanie. Pese, fia, fia, profana mai Jesu Messia, ei fange lunga, ia Jesu le faula. Pese, fia, fia, profana mai Jesu Messia, ei fange lunga, ia Jesu le faula. Pese, Wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Siva, fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Pati, fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Ia pese, ia via leli. Pese masima, pale ngama siti, ia Yesu lona suapa. Ia pese, ia via leli. Pese masima, pale ngama siti, ia Yesu lona suapa. Ia pese, ia via leli. Pese masima, pale ngama siti, ia Yesu lona suapa. Ia pese, fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Pese, fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Ia Yesu le paula, ia Yesu le paula. Saubati, hallelujah. Ele uma que PCA. Amen. Ka longo foi ko PCA si ala ya. PCA. Ya wala ya. Wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Pese, fia, wafana mai Yesu Mesia, ei fange lunga, ia Yesu le paula. Pese,
Fata winai for flanga malanga le leo tatu watua. That's what you found that way. The final mile tatu ni faulo is here so. You know malo ear to say sayelo matao boiva. Awa fana mo tatu ni tamu. For ina mo tatu that tell. Ilo na uole malo. Engofo yo yo sisters. Fai pule ne tu malos. Chama fau au. Oya la voleli o file. As we just sing that, just ponder upon those words. For unto us a child is born. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the everlasting Father, and the Prince of Peace is He. For unto us a child is born. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the everlasting Father, and the Prince of Peace is He. Awawa Fana, Oitato, Oleta. Turn around and shake some hands, and you may be seated. There's a reason for this season. O yo le mafu anga o le nei vai te usanga. Amen. Mo le tu le ngang fa malo mo le ngang fa tai. Amen le tu fa tasi o ai. As pati mo tapenanga o le nei afiaf. Amen.
Se o pe o toi ave o le taimi fata afana mo ele li o Yesu. We toi la ngona o le aso. Ma le afiafi. Sa fata nui nai. Ya folfolanga polo misi le tua. Na ia moia lo nalo pele to tasi. Ina ia fai lea matongi ola mo i tātou. Whai loa lea lofo lea tua. Ele ngata o ia a maia lo nalo pele o Keristo. A wai a maia i tātou I lo na ainga. O a maia I tātou to tono. O lana whaolatanga. Not only that Jesus has given us life, but He has bringing us together in the family of God. We're here because of Him. And it's only because of Him we'll be able to share the goodness of God. Awa wa whai loa mai le lofa leo le atua mo I tātou. Ina I mwhaion tātou malamala mai I le alofa le atua. I le ngā se atua whai wholafolanga. I le ngā se atua ngā whai kula whongo. I le ngā se atua I mamao I le mawhai e. Le ua whaatino le alofa le atua. Ma ua lata mai ai tātou. O ia ele fisota inga lea. E ala ia Keristo Yesu. Amen. Ya, tu vatasi o au. Se tu alspa tele mo le lio Keristo le ne avjavi. Ona o ia ona mafu angol nei vai tausanga. E faulu talaina se avea e le nei fiafi. Te tono ele umi vai atu ia te oe. O le umalo fia whalongolongo. O le umalo fia mafuta. O le umafo ilo nau tātou te whaawau ai pēr le nei fiafi. Amene. Awa foi la ele se me te va vialdo I lo ainga o wa tai au ele status sauninga amen o no winga la nga uma on tatu nga ia tu le fafo tatu te mafuta futa I lava ma tatu fafi tai fatasi ai le lofo le tu wa le mal le tau sanga le Christmas amen o lona a fio mai o ta wa fa pongai o e ta wa I fa mai ele ngata wa fa na mai mo tatu le tam awo fo ina mo tātou la tari. Alona winga la, e se le tāua mea le tua. E le ngā whanau mai o le tama. Awo fo I mai fo I la tari I mo tātou. Amen. Amen. Ona, o ia te langona ia foi, ia langona o nei vai tausanga. O whai mea lofa. Le langona foi le, nau ai e whatino le alofa. E whatino se mea lofa. O le mea a mata mai le atua. Amen. O la whinga mea lofa le ke fie ke fwai pe pesa mea lofa. O lo I to tonu ia te oe. Awa o le atua le anga amataina le lofa le. Amen. Hallelujah. Le la taua le nea fiafi. O le mafua anga le na fio malu tātori o Isu Keriso. E le ngata wa fua I mo I tātou le atali. Ai whi mai, I lo na ua le malo. O ia tai, o ia ana le malo e whaavau. Ina wa fio mai Yesu Keriso, e whaatulo na malo le laulangi. E le whapea, ngā saua fo lele, I se wa lele po se helikopta le mai ngei. E le mawhai o ngā fio whapea nā mai le tua aisa, wa uma na whaatula fono le tua mea uma. So se tangata e ola le pāneta le nei, e ta tawa o na whanau mai. Amen? Amen? E te le whapea te awai pa uma le langi. Amen? Sa e whanau mai fo e ola nei laulangi. Amen? Amen? E se sina pa uma I se paneta, ele hai mazes. Aisia, o awala ia le atua. A ola ngā fio mai le atua, e whatau no an fofuanga. Ele ese mai sana awala. E ta taua, o na iaia le awala le, wa umana ia whatatia, wa umana iaia na forfolanga. Ila mata upu e fitu le tusi e Isaia. O lo ia le forfolanga e whapea, o le ato le taupo, e whanau mai o ia le tama. E whai ngoa ia te ia o Emanuelu. O lona winga, ua iai le atua mōna tangata. Amene? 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 O lona winga, e le toi mamao le atua. Amene? O le ua iai whaatasi mōna tangata. Amene? E se le manga ia pia eilo. Amene? Pe te le mamlama. Amene mai pia. Aisia. Whako e la ngonga lo I lo le melea. Pe ai eilo le leilo le atua o liutin tangata mai. Amen. O lona winga, e malama lama le ia te oe. Inga ua whangau Yesu. Inga ua liuta ngata le atua ma whanau mai a Maria. O te whape atu ia te oe. O inga suia o mai mea uma. Wala asia le laurangi. E le paia o paia. Ma le atua o atua. Ma le li o li. Le atua sisiliese. Le atua whaivavenga. Le atua na whaia mea uma. Amene. O le aso le nga la asia ele laurangi nei.
This is when God steps here on earth and become just like you. He feels like you. He understands like you do. He knows what you're going through. Why? Because now he became one like us. It's no longer a distant God. He's now with us. Emmanuel. He's with us. Not only that he's with us, but he's going to be with us. Hallelujah. That is how good our God is. It's not just somebody that you think about or history will talk about. This is about now. He is with us. The one that never changed. Yesterday, today, and forevermore. He remains the same. Hallelujah. Emmanuel, he's with us. Hallelujah. Hallelujah. You can talk to him. You can understand him. Why? Because he's now with us. Hallelujah. Amen. You can see me because I'm with you. Eloi cannot see me because she's not here. But you can see me. Why? Because you're looking at me. You're here. Our God is not looking from heaven. He's right here with us. Emmanuel. He's become a man. He becomes just like you. Hallelujah. But ole mea nga sa weleri. Nga sa inga i loa. Ele nga ka nga whaakau winga pe whakanga le mata upo iwa. Ole tusia i sa ial whi upo ono. Le nga whapea mai loa. Le la wa whaangau mai. Ele o ko yeise kau pou. Ole wa whaangau mai mata upo iwa. Ai o mai ina wa whanau le li o isu ke usu. Moli mau. Esele mange yo mea. Nga o ale o leo mahamoe lea fia filea. Nga o amalako mea matangi. Ave ale ipukia le leo mahamoe ia. Malanga ia fasifalawa wai mamao le meo ave mahamoe. Su ele vao la ko ka oko ile leo mahamoe. Ai fafose ia. Amen. Fafose ia. Ola la vai ka oko. Ala la vai fikangisi mama. Ola la vai fikangisi mahamoe la ko. Ala fikangisi ala ka oko. I fafuselo. Suddenly, something happened. Que la fafuse? Nga fefelo. O fefenga lea. Ai falonga kunga. O pe pesele langi esha. Langa le o fanga o kamar ke disimasi amen. Ele yese singa pesele asolea. Nga pe pesele langi. Falonga ko angelu. Le ai. O le mea minga esele mele o le laulangi. O le mele wa sia le laulangi nge. Ele akua e onga le langi ma le laulangi. Amen. Now God visited this planet. On that night, God stepped on earth. He made the step to become one of us. Feel like us. Know how we deal with things. Know how to deal with our problems. The challenges we face each day in our lives. He goes through it. Why? Because he became just like us. There's no excuse that would say that he's a distant God. No. He's with us. Emmanuel, our God with us. What a God that loves us so much. Kuulonga mamalu. I feel my. Say ya. Say koe a maya oi. Koe a maya. Say la koe mafuka pinga yele amakanga. Amen. Hallelujah. Me nga foye le tua. For me no le kala angelo. Awe ke fefe. Amen. Oh ya le fefe. O va ya go populo bo. O mala me alpongisa. Pa wo me leng fa ngo ma ngal fe kangisi o mamoe. Ale wo vai o popula le mea. Ele nga ka popula. Ele fa longo mo ngi pesenga fa pea. Oh my goodness. E fa longo peseya. Ele nga ka mangiki kingo. A wo so I malfefe. Pe aka fa malili esa. Ele fa longo mo ngi me fa pea. Ale o pe pese angelo.
Whai mai lora kala. Aua ko ke fefe. Aisia, o le aso nei. Ua whanga wai le whaola. Ua mako a mai. E a mai le kala. E fia ingo o uma. Alena e pese fia ngei. Amen. Ava pekele pese fia. E ke le la ngonga la. E le fia o le langi. I le aso le nga whanga o Yesu. Ava pe foi ke le la ngonga fia. Sui ngei lo fia. Aisia. Whako a e la ngonga lo fia. Pe a e vava ai le nga whanga mo i laso ngei. Wa kako wha mga koinga. Amen. Amen. Salo a e alu e whakali. Se o ko lua le nga malanga. Wa a kole le ko viki. Lua ka usanga ke le vai ai. Amen. E ke au kilo. Wa e kule o mai o kangaka. Whalongo kunga le whawhao a kangaka. A ke le iloha ko isia. Kolu ka usanga ke le vai ongol ko viki. Ai ke ia wa whalongo a kulonga leo. O whape mai a ke oe. Honey. Au woi ke whalongo kul kaiminga. Wa fisa whali runga ulo kangaka se ia. Se e pa ia ko ia ke ia. Amen. Ma kwa e ke ia. Ale ke ia la ke fe. Fa mai o mai lo yo. Aisa o le aso le ngei. Ua whanga wa i peke le ema. Ia le li i whaola. Amen. Valo ia mai e isa ia. O le akol kau pou. E whanga mai o il kamkangi whai ngoia e mangwelu. A koe whai mai whalkara isa ia. E whanga le kam. Koe whawai mai a kako le kari. Amen. E le ea ma se mea ko koi le langi. Wa mai kuma mea ia ke oe. Amen. A whapeo ngai ke kau kule moe mai. E ke leo manga, e ke leo iloa mea wa mai ia ke oe. Aisa, e le ngaka o whanga mai wa peo i kako. A wa whawai mai mo oe. Amen. A e whawai ia se mea. E leo skoi sau mea. Aisa, ala wa whawai. Inga wa whawai mai le Yesu Keriso. E leo se Yesu Keriso ale langi. O le Yesu Keriso oe. O le Yesu Keriso oe. Aisa, ua whawai mai e le kua. Mai le langi. Ia ke oe. O le mea lofa. O le mea lofa le langi mo oe. Amen. O le mea lofa le tupu. O le mea lofa le atua soifua. Amen. Ka fio le pe a e malamo le kua. Yanga le mea lofa le. Amen. E ke kalakala. E ke moe miki ai. E ke pese ai. Amen. Aso o mai ke i folo aisa. Nanga wei lo le mea lofa. Amen. Ka fa pe ako ia ke oe. O le fio mai le li o Yesu Keriso. E le ngaka inga ia sau. Awa ngai vaenga ia umakulo. O va ekol va ia fia ai va ia oe le va ai mai. O le ke au kilo mai. Anga le pepa sang wisi ale kilo mai lo mai. Asia. Langa foi la le wa e o le ku kangaka le nga malo fo Yesu. Man ko foi fauso Sofia, o fauso inga Yesu me ai. Amen. Na fauso so ia kama eva fa ia inga me ai. Amen. Fauso so inga Yesu nga mangu malo Yesu ele mangu malo me ai Yesu. E o foi la ia ki oi. O la vai wa e mangu malo fo me ai nga ia fia. Asia, langa lenga malo ai e mangwelu. Amen. Amen. O lenga malo ai e mangwelu. Ka foi langa malo ai. Oi asia. O lo ia ele ke riso kongo ia ki oi. Mai ka la yong maka mo fa maka po tu se mo fa maka po fa fa mai sili le malo se lo ko kongo ia ki oi. Ngai le lo ia le la lang. Amen. O fela ia la lang. E ko a ko fe ko ale. O lo fa kali mai ele la lang ia ki oi. O lo ia mai pusang wisi o lo fa kali mai ia ki oi. Au i o lo ia ele si o mango le lang. E ke la ngonga e mangwelu le o mafo kainga o la fia feeling. Amen. Hallelujah. When you understand who God is and the way God fulfilled the promises, it's not for the goodness of God or heaven. It is for your goodness. It is for us. So that we will feel how God feels about us. You're so special to Him. You're not just somebody that lives, sleeps, shower, sleep, eat, same, next day. Nah. When God looks at you, you're very special. That's why He came. Because you're so dear to the heart of God. Elenga ka nga sau nga ia maua i kako. Au mea ia o ke mga o nga ia e halu le whewhile. Le mafu anga ngā fio ma iele li o Yesu Keriso. Jesus came as a ransom for many. Ngā fio ma Yesu
e kongi ola ka ko mga sala. Fa mai upo le li o Yesu ke wiso. A wafu yo la teli o tangata na le sau. It means that he came. Ele fa pia a wa le teli o tangata all le asau. Le ai fa mai a wa o me le wa sau wa le teli o tangata. Actually, it means that in history there is the record that Jesus walked this planet because he speaks the word. Fa mai lang kala a wa le teli o tangata le sau. Ina ia au ona mai tangata ai pita ia au ona o ia ma fo ina atulo na ola ole tongi ola e sui ai tangata e to tele. And to give his life as a ransom for many. Ke longa o ia ila wai ka alafu ele mawhaisa ka ngakongi. Nga ole a kua ngakongi ngai ala ya ke visa Yesu. Amen. That's why he came. Ole mafu anga whanga wa Yesu. Se ia ko kongi le kahanga sala. Agua le ise me mawhai o nga whamangalo ngai. A ka kawanga sala. Se i wanga ngā ia le toto e mamama pa ia o le koko o le li o ke visa Yesu. Amen. Awa anga le whangau Yesu, e le eise kongi o la inga o kako wanga sala. Amen. Whanguwa penga ia, e leo Yesu sa lo konga ia e kako. Longa lua, ngā whio ma whangau mai le li o Yesu ke viso. E wala aulika ngā kanga sala, ina ia salamo. Jesus came to call the sinners to repentance. Ke longa oe esel ka ua le mele lo lulangonga, wa whaamanga lo inga lo kanga. What a wonderful feeling that we know that we have been forgiven. You feel so clean. You feel so righteous. Even though you know that you're a sinner. But now you feel that somebody has paid for your sins. Whamai kala Yesu le luka e lima whamai. O ke le isa we vala au e wa meo tonu. A oe anga sala ina yalato salamo. Jesus answers and said, I have not come to call the righteous, but sinners to repentance. O lo salamo, o le awala lea, e ke la ngonga i le kahua, o le mea lofa lea kua ia ke ai. A ele la ngonga inga, o ngā lawe ke wha mawalunga, o ngā lawe wha maa alo loko, o ngā lawe ke uru maloa, e eile aso, e ke au, wa e umamali atu, e ke le ila ngonga le makangofie, o le whangau mai o Yesu ke riso, pe a whai e ke le salamo. Amen. And when you know that you have been repent from our sins, God is a righteous God. He's going to forgive us. And He's going to accept us as the children of the living God. Amen. Ele ngaka nga, ol melong kolu, ngake makamaka maya, kako fai kau fa kasi mangoel ele malo folo maka, kako fai kau fa kasi melong kolu, iya, fai tau fa tasi wanga ke au kilo mai, iya, na fio mai Yesu e fa pula mata. O e ta waso whalenga. E leo whapula mata o e fia mamoe. Le ai, whapula mata o e ta waso whalenga. Amen. O le kelo kangaka, o la e ka waso I mea lea kua. E ka waso I mea lofa lea kua. E ka waso wha unga lea tua. Ale mea kongwa lenga whanga o Yesu. Se ia whapupula o mata. I le manguia le ola whalenga. Amen. Se ia e lo aku lea kua matau tia. Le tua le lei, le tua matanga o fie, le tua wha maoni ma le tua alofa, le tua anga le lei ma le tua wha mangalo, le tua wha malolo, ma le tua na te whawai. Amen. A hoonga pupula o maka. O ki whapeaku ia ki oi, se wa a makanga maanga ia meila wai. Wa a makanga sua malia meila o kofo. Wa a maka o ngā le lei mea e ki whaia. Asia, anga le wha ngau ma Yesu. Se mangu lava. Kako ke le iloa, o ngā iloa aku, mea o loo I eile se o manga ilo iloa. Amen. Aleluia. Kalo mai lo rima pe ngā ke o, ngā ke malama lama le mele ko whea. E se le manga ia vai. Sa le leia, wako le o lima ia iai. O lima le lei le ma ia. Amen. Le me o ke longai, e leo si e lima kau makau. Ai se a lima kau makau, I kango le sangu isi, awa lava lima ngā wale kalo mai. Fa mai le vahenga I kolu. Ngā whio mai Yesu. Ngā whangau mai Yesu. I ngā e pupula ka kou makai mea ua whaia le tua. Amen. Awe sau pate vi ai le tua le le viavi. Hallelujah. O mea longa wha. Ngā whio mai Yesu e la vea I ka kou whawhangonga e whawau. Ka kou whaikau whakasilwanga longa wha. I a whamai a.
Na fio mai e la ve, mai I whanonga I whavavau. Jesus came to save us from divine condemnation. Nga sau Yesu aisa, ele se kali. Wanga ia oe. Wanga ia kakou. Wa yele whafangonga whatali mai mo oe, whatali mai mo. Ele se koe la vea ima ia oe. Ai angale whangau Yesu. Ele ai se la vea. Le se a. E la vea ia kakou mai whafangonga e whavavau. Whamal kala Yesu mka upa iwa whaibo tosu malei vale yone. Whamai e whapea. O le mea leo o sawai. Whaiei. O le mea leo o sawai le lalolangi. Inga ia lato wa ai o ele vava ai. Ia whaata o soina fo i lato o e va ai. O le mea kongwa le ngā whio mai ele ka le oi, sorry. Momo leane tol sufi tsumalvalu. Vai ngai whalea. Na whio mai la vea, e mai tātou whawhanonga. A waile, a wina mai le, e le atualo nā tali I laulangi. Ina ia whaasala le laulangi. A ia whaola ina le laulangi a teia. O le whatutua I a teia, I le whaasala ina o ia, o le whatutua. Ua no whasala nei lava o ia, a waile whatutua lava, I le ngō le tali e totasi o le atua. He who believes in him is not condemned. But he who does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the begotten Son of God. Amen. Le la wa ye ka ko ila o le wala ve inga mai ka ko me molmoli nga fio mai Yesu e foa e mai le ola fa fa amen e ke ngofu ala I ala wa ye lo sio manga le langi e maku le la langi ngai ala wa ye le ola ka pe ngai nga mo amen fa mai le yone tolu fa busuma le ono fa mai ya o wa fa pe la na lo fa mai o le tue le la langi. Hallelujah. Ina ya. Aya. Vaila le manga yo mele tua. Fola mai le whenga inga kuai. Whaailoa mai le whenga inga fau. Pe pese angelu ma whaailoa mai I tātou. Kala ngoa I ange. Mua moltu sia I ane mta mua whai mua tau tulfa. La le whetau ina. Ai, e whapel kala I ange. Can you just put that up, please? First John. For Malakala Yongi, that which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands handled concerning the word of life. Number 2, the life was manifested, and we have seen and bear witnesses, and declare to you that eternal life, which was with the Father and was manifested to us. That which we have seen and heard, we declare to you, that you also may have fellowship with us, and truly a fellowship with the Father and with his Son, Jesus Christ. And number 4, it says, and these things we write to you, that your joy may be full. Amen. O le fianga le kako ia kisi masilea. O nga wa fio mai leli o Yesu ke riso mai kako. Fa mai le mole mo yonge. Nga mako vava ai ai. E lo spero fikanga le koi fai. Fa mai nga mako kango ai. Nga mako longo ai. Vai me nga fai me. E le ko ia se ko mamao. O le wala kalaka mai. O le wo ia ngai. A wa aisa. O longa fio mai. O ka ua fapongai. You are the reason for his coming. Do we see him as God that loves us, or somebody in a history book that we just learn about? The reality is this: Jesus became a man so that we can become his. And knowing that for God so loved the world, it's only through him will we have everlasting life. Ke lo isi kai mie e whaangongoi ka ngaka pe amaliu. O ngā lako ke leiloa lo i eise o le whaavaholo whakari mai. Whamai isi, o le mea ngai ke ilope ai oki. Pe eise langi, pe leise langi. Ele ko eise si kua ko le oki. E koe ka ua ia ke oe pe eise langi. E ke ilo le kai milingi eise a. Ale wa fio mai Yesu ke riso.
ma ua fio mai o ia o le tangata Emmanuel. Se ia kako mamalama I mea o lo whaakali mai mo oi mo. O lo ngā lofa lea. Awa ua whapea lava o ngā lofa mai o le tua le lola. Ua ia au mai ai lo ngā kali e koa kasi. Aisea, inga ia le whano se tasi e whatu o tua ia te. Aia maua le o le whawao. This is the hope of Christmas. So that we will know and accept the greatest gift of all. His name is Jesus Christ. It's either you take it or live it. But I challenge you, one day you will see him face to face because already he's at the right side of the living God. He's there for us. He's there for you. He's there for me. Le tuol mātou tamā, whaptei telia. Au lala pe I lalo tu atulo loto iati. Whamanuia lau e kālesia. Whamanuia iau tangata. Anga le lei mai oe lo mātou I. Ia wingale nei kirisimasi e mātou. Ia mana taulango na ina le mea lo fasili. Ua tape na ina e oe lo mātou tamā. Mo I mātou lau whanau. Ala mātou ta talo lea ia te oe le nei fiafi mātou te whapeata. Le li ie lo mātou watua. Anga le lei mai ai mātou. Fesui ina o mātou loto. Ina ia mātou I loa le lo loto. Le maualunga. Ma le lautele. O lo walofa I ala ia ke riso Yesu. O fo ina mo I mātou. O le mātou talo. Anga le lei mai oe. Whamanuia mai oe. O na le suafa Yesu. Tu fatasi leo ao. Ave sau pati televi ai lo wali o Yesu. Ke riso le nei a fiat. Ya. Alala mai pe ilalo. E ele pe se whapitoa lava lela a taina le au le nei a fiafi. Whamanuia I Christmas. Awa te tūlai. Te wale mawasa ulole. A lela a ngai mai e te akolo. E watu sau lole sau mea lofa le nei Christmas. Wa umi la fiafi. Nana whasusula I titia ia. Aile I o atu tātou tau mawhtanga. Tātou te whaftai e whatasele. Atua lala mai lalo. Ave si pati mo te akono le nei a fiafi. A lela ngai mai la tau. Ya, e watu nai lole ia. Ya, a wala whapanui na Christmas. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forever because of Christmas Day.
They see a bright new shining star. They hear a choir. They hear a choir sing a song. The music seems to come from afar. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, there is one child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now hear the angels sing. Ya, tonight may na iya walang po sa sinalap. Ya, Christmas may kayo. We'll live forever because of Christmas Day. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. Hark now hear the angels sing. A king was born today, and then we'll live forevermore because of Christmas Day. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. And then we'll live forevermore because of Christmas Day. And then we'll live forever because of Christmas Day. Hallelujah. Ya, tato salo mulmuli. Ya, ona famai ai lola ia le tato wa tato salinga nei. Ya, awote ba be ale fale. E sini le ufa momu atu lo lole. Ya, o mele mulmuli mai. Ole koko vela, ole ipusanuisi wa osa. Ya, mona te uma ese. Ya, wal tato famna tuina. Ole Christmas, ole lua ave no suma lua. La tato talo le lielo mato watua. Mo ini o fonga si o ao. Famanuia ya te oelo mato watua. Famanuina oi. Ole vi inga fo ila wo fio. Awa o mato famna tuina. Lo awa maile lo langina nei. Ma ve mato ma mana mea ma wo. Ma se sili ya te ole mato talo le nei fiaf. Alfa manatu le lo langi atolo mato tuole nei yas. Mato jofo nato mato ola. O mato whanau mato ainga. Ia te oilo mato watu. Mato te talieina yo mato loto mo mato nganga. E mea lo fasili wa e foai. O oile Yesu ke risu. Na le maua se havanoa i le aso. Pita iane. Wa whaavanoa mato loto mo oe. Na tau saili se mea te oto ai. Pita iane lo mato li ie. O mato maua me le leia. O na oe le tua lofa. O le fui lai tula. Ia te oilo lava vi inga. A wai nei lava setas. O na oe wa na oe lava lo mato o tua. E te tau wai le vi inga. Au fai oe le nei a fiaf. Fa fui le vi inga ia te ia. Thank you, Father. Ia te oilo
fo ya tu ya cho na wa tampe na ina le ne yas. Wa se te funga na apio no. E manongi wa te. Ole matangi. Ya ya ile mo fo le tu. Tu maunga. Se mena matama ya. Lolo. Se au mai le ne ya fia.
mātou. Ua whamamaina I mātou. Tawanga tonuina I mātou. Wangaleleina I mātou. Ona oele ni ole ola. Oele ki ole pepe ole karisimasi na whanaua. Moi mātou lo whanau. Nei a mātou mauale ola ma maua atari e lava. Ila tau oe mātatau mana lofa I a te oe. Mātou tau tino lo lelei, mātou tau tino lo alofa. A waile ai lava seisi, wai sini lava oe le atua. I me manatu I ele tangata. I me mawhauwhau I ele na loto. Wana oe lava le atua. E sili oe. Tau tino ai. E me alofa sili. E sili oe. Oye oma oe. Oye oma lava oe. Ole api mama ai. Ele ai o tau lava mi inga le ia fiafu. Mātou whamana tuina lo wafio mai. I se awala whatawa. Nei a whamawala mai ina le tangata wala I loa mai ne angasa. Wa malio mātou loto. Whawhitai lau pule. Fo I le vi inga I a te oe. A wau na oe te tau iei le vi inga. O le mātou pati whawhitai le I a te oe le nei a whiafu. Ia mi ia, masanga mi ia, ma mi ia oe le atua le le. Le atua ona nafio, le atua, le so, le atua, le whamau. Ia o mai le nei tuasu. O lo tu mau pia lo wanga le moi mātou. Anga le mai vanga o te soe le nei sauni. A momonga I mātou lotu. Ia tō tele nisi o le lalolangi la tau te amana. Ia ina mwhata awaina. E liu tangata o elo mātou atu. Ina ia maua le tangata o le iloa. Le mātou tala. O le vi inga ia tau e lava nei se o le whamabau. E whamabau lau. Ala langa whatasi whanau le atua. Amen. Ia, si meilau au tau matau. Jasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. E o tā tonu ala sifuru ma le lua o le la whamanuia le Krisimasi. Ia, si mailunga whamaulunga lau au. Mai ni whamanuia te tele ana si tolu mo le tātou li whaola. Ua whanau mai o tātou whamana tuina le nei bahenga le aso. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tasi mo le lalolangi ua whapeo nanga le ina. Hip hip! Toi whamaulunga mai le olo au. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Whamanuia I me aila mātou saune tania lo mātou atua. Au le mātou malosi. Au mātou fifia fatas. Le whaingo whaanonga ina lo wasoifo. O na o Yesu. Toi tu fatasi la yo au avisi matevi hele atua le nei fiat. May God bless you. O te babenu fale. Anga ia tu loi fafo. O lo fatan mai whamanuia Krisimasi mai anga ia tu. Whaia sau to fi fafo. Wish you a Merry Christmas. Ya, fatalofa whamanuia We wish Krisimasi. you a Merry Christmas. Amen. We wish you a Merry Christmas and a